Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rengbonghom Auditorium Hall along kedamtang Therepo niphai 1 pen 2 arni nini apharman ingdeng throksi Karbi Rong Asar Amei paman pon. KRAA tiripi amei ahin pen chepatirpi ponsi Karbi Anglong arlo kedo prekjam adim along pen rong asar atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Karbi Rong Asar Amei tiripi amei ameiphu Dhormo Sing Teron kachepahemphu pon amei along kongchunbang Rupen Hanse mei kepha alamthe than pon. Bangso ahut sorkar pen kopi koson avarsai kelong pon doma lapen Karbi Anglong alongle koson pensi kacherai pon nangjima pu pen danglok penang an kenangsot alamthe chethan pon. Kedamtang 2024 aningkan ahut KSA aro aphan kepangrumji aphan ningkan isi an chepaduklo. Bonta kepangrum apor ahut aro a-KSA atum kevangvedet pen ajok, halatum avedet le pu kachekoi seroi pen ajok, nelitum rong asar atum aphan jasemet saru sarhang aphan KSA atum pen aman kepi nangji kali nangchelem ithudet pusi KRAA ahin pen abangke KSA ro pho chingrum retik abangke kedo-an a-KSA aphan man pipon thekthe pusi ningje pon. Labangso abangke nelitum 2024 KSA ro pho aphan nelitum kapangrum aphan ningkan isi varlet nelitum pangrum. Bonsita alanglitum abangke isi asong abang vangvedetpo, halaso asong abang vangvedet le, halaso aro abangke vangvedet le, lake kachingrum ke, lake aron kalilo pu an amat alanglitum abangke nelitum aphan rong asar atum aphan saru sareng atum aphan nanglemdet asonsi man. Lasi labangso along abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei pen abangke alangli KSA atum chingrum retik abangke nelitum ke ajat amei along punon nelitum ke alanglitum aphan ke Karbi Lo Charli Asong pu hok thekthe. Lapen nelitum kachinghon he pu kali, alanglitum aphan chinghonpik, nelitum rong asar aso asu pinak, nelitum chinghon-o. Lasi alanglitum non mata penap amata chingrumlo pulote, alangtum isivet asong pen dorapetlo, isivet jongsi pamanlo pulote, nelitum penap pen amatsi rong asar asuri suri arong asar alanglitum aphan nelitum pohovar chupen alanglitum aphan man piji. Mate alanglitum chingrum serang-o non amat. Karbipi asarpimar atum abangke atehang along long-ang kachihi nangji abangke aron ave. Seta bang keche kebe aso pen kedo kethak kachiju pen ajoksi lapuson atehang along long-ang chihidet titi. Lasi labangke un-an pen kachihihedetji aphansi choningri lapen adam asar kedam ahut gari along lothe ketarpon abangke chokche. Lasi bangso adim along bongkrok bongchin kachetarponji aphan sitame kachoningri padopon. O labangke ende ke Karbipi atum long-ang kachihi abangke aron ave. Karbi atum abangke duksang aso pusi pu. Ako penta aduksi kachihi sarpimar atum ta. Bonsita non ahut abangke bang akhei pen kijum, bang ajutang kirim pen amatsi menang an a-Karbi atum abangke atehang long-ang chihi-ang titi. Lasi labangso abangke pini ta nelitum chingvaipon Karbi Rong Asar Amei atum. Lasi non kevangji aphan abangke atehang long-ang pachihedetji aphan abangke anuttin arong asar ta cherok toknei, lapen amek karmi thur aphan ta chethan nangpo pusi pini amei pen cheraiponlo. La Karbi atum adam asar kedam ahut lothe ke-e. Laso aputhak kedamtang apor sitame ilongle pu keparaipon do seta, ikpon thubom laso aputhak nangli. Labangke nelitum ningkan isi aphrang pen ta kaparai tang do, Karbi atum adam asar kedam ahut ke lothe arong epon longle. Bonsita labangso alam abang atok ano chethang petpet tahai. Lasi menang an ke karjulong atum an ke klem ke klem haihelo. Jum e jum chet nak nak lo. Lasi nelitum ako pini lethot pen ta choningriponlo, labangke ilitum ajutang kali, labangso lothe arong ke-epon alar abangke kopine banner sita ilitum tok pen adam asar pu bongkrok bongchin bipon pen tarponlo pulote ilitum lasi kemeji pusi nelitum pen pini labangso press meet pen pachiniponlo. Bangso ingdeng throksi KRAA ningkan isek ameipi ahut Karbi Anglong arlo Sixth Schedule paragraph 20 E, F, G, H ateng pen longle phelang ajakong rong asar atum otthip long nangji. Rong rup chari chalomji anparta rong rup aphan kangthur amo do-an labangke Traditional Village Council henlo. Lasi laso along chairman anghoi do, laso anghoi abangke rong asar aphansi pek nangji pu alamthe cheraipon. Pen nombor isi abangke nelitum Karbi Anglong arlo Sixth Schedule paragraph 20 E, F, G, H pen nelitum longle phelang ajakong nelitum rong asar atum othip longnei. Lapen ke nelitum rong rup chari chalom aphan mekar mithur kangthurji aphan government pen isi kangthur amo do, labangke Traditional Village Council pusi nelitum thangbom. Lasi labangso Traditional Village Council abangke nelitum rong asar atum aphansi labangke chairman arpu mate labangso kapasalai abangke nelitum rong asar atum aphansi arpu nangpek nangpo. Lahai si nelitum cherai ponlo. Lapen ke longle phelang along abangke nelitum April tarik 1 council pen isi order kapangdak dolo, labangke order kimilo. Labangso order abangke pini pen abangke Karbi Anglong arlo arong tin pusita rong asar atum jongsi amekar aphan mate akorte aphan mate kaprek kaprek aphan longle phelang piji pusita rong asar atum tokdunvok pen ave pulote mondol atum ARO atum ta ot longlelo. Labang isi kopai kemelo Karbi rong asar atum. Bangso ahut alohi aman pen EM Mongol Sing Timung, MAC Hetsing Rongphar lapen ari sangho atum chetongdunsi mei mesen pen pajutpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, KTV News. Omaharapatia alongri pen kevangji Jangmi 6 arni Karbi Okphru kepadoponji aphan chesik chedangponbom along longri habe kedo anta kachetongdun-etji aphan pherangke amei kangni. West Karbi Anglong Omaharapatia alongri arlo rong asar bang 275 arong asar amekar atum pen Kopli aroi along Karbi Okphru kebiponji aphan rong asar kedo anta amekar atum aphan adon tinta heru epeng kachepon-etji aphan pherangke amei along pen pachinipon. Lasi nelitum la Omaharapati alongri non kevangji, la non achiklo lo, laso ok kephruji tarik 6. La April achiklo tarik 6 nelitum Omaharapati alongri pen Kopli aroi la Ruibap abali nelitum Omaharapati aru bolo ladak ok phruponji pusi matha. Lasi kadokave bang arnam jongsi nangpi pulo tangte bangso ok han nangchuridun alongri kaprek mangjok tam alongri pen tame nelitum along ok han nangchuridun longji. Lasi nelitum Omaharapati alongri pen non tarik 6 abangke Kopli aroi along Ruibap abali along nelitum Omaharapati ahin pen ok phruponji. Ok kephruji adim lake Kopli Ruibap ali adim si hako penta rubo pathikponlo. Lasi pining lethot tame Karbi Okphru Omaharapati pen kebipon thuji aphan habe kong Jugen Engleng pensi mei chepahemphuponpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Tum kamatha abangke isi laso ok kephru abangke ok han kachuridet lapu kali, nelitum arlo dak kachingvai dolo, athe longri adui ahoi pen danglok, longri longpat ako aphrang pen ako aron pen laso arubo dokok pusi nelitum ning arong aji pen si phruponpo. Lasi ladak nelitum kamatha ateng pulo tangte bang 20,000 lapen bang 30,000 amonit dojibon pusi nelitum ahin pen mathapon lapen Omaharapati alongri arlo rong asar rong 275 do, la-an arong ta edon pen hiru ipam phurpet nangji pusi nelitum Omaharapati Sar Habe Amei ahin pen chithi sita paliponlo lapen nelitum methang committee ahin pensi terponlo bangso ok kephru aphan. Bangso ahut alohi aman peng pen Karbi Recho Longsing Ronghang tame nangchetongdunji puta pherangke amei along pen ningjeponthu. Lapen alangli la kachepahemphuponji abangke Jugendro Engleng Habe alangli chepahemphuponpo, lapen hormai horthai kedengji abangke abisar aron pen nangkokji apotsi Rapati Habe kong alangli ta nangchetongdunpo. Lapen nelitum alongri habe bang throksi do, bang throksi habe ta dopo. Lapen bangso ok kephru along Karbi Recho ta nangchetongdunji pusi nelitum ahin pen birta longponlo. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, KTV News. Kedamtang Jangmi niphai 2 arni Jirikindeng Police Station angkang Amreng Panimur picnic spot along bangpho throk ariso atum kijuidam kelangdam ahut ning karong chipiponsi kephang-ok pen lang kangsam aning karong chipipon rintilo. Bonta inut ariso abang lang kelut pen nangklangkledet ajok aning karong kachipi adim ning duksi nangmandetlo. Lang kelut dam adim along alangle jumhek seta kili ahir kangtang kedokok ajok lang kelut ahut kachinglu rapet ajirpo atum abang lang kejanglo pu chinisi kepajokdunji aphan bor-ilo. Bonta un-edetsi lang pondetlo. हम लोग सब दोस्त मिलके घूम रहे हैं ना। तो मतलब पास इधर में आके बैठा, वो लोग उधर दुकान में था, तो इधर में आ गया वो लोग। तो हम उधर नीचे में जाके बैठ रहा था, पिक्चर सिक्चर क्लिक करके। तो वो भाई इधर में सामान सामान लेके आके उधर में रख दिया। अभी भी है सामान उधर में। तो वो इधर से ड्रेस खोल के वो हाफ पैंट पहन के उधर में चला गया। तो एक भाई वो ऐसे ही हाफ पैंट पहन के ही बैठ रहा था वो स्टैंड के ऊपर में। तो वो ऐसे ही नहा रहा था, तो वो भी चला गया। भाई, तुमको तैरने आता है बोला। तैरने नहीं आता है तो मत जाओ बोला मैंने। हमको आता है भैया बोला वो। आता है, हम कभी भी उसके साथ में नहीं आया था, फर्स्ट टाइम था इधर में। तो आता है कि नहीं आता हमको मालूम नहीं था। तो कहाँ से आया आप? हम लोग अभयपुर डिक्लेम से आए। अभयपुर डिक्लेम। तो जो डूब गया उसका नाम क्या है? अनिस छेत्री। अनिस छेत्री। कितना साल है? 18। 18। जो इंसिडेंट हुआ उसका टाइम कितना हुआ था? ऐसे 12:30। Lang kejang chok ariso lake Kerala jan arong amekar Purusharam Chetri lapen Bhumika Devi asopo Anis Chetri arta ningkan 18 pusi pangthekpon. Anis Chetri Kheroni Chariali Adarsha Junior College along ingdeng 11 charlibom. Lang kejang apor ahut kangtingkuk ajok SDRF atum setame paledun un-edetsi kopi kosonlone thangnat ta longponpedetlo. Bonta Jangmi niphai kethom adap porphai 6 malom SDRF atum adim along an paledamlo. Lang kejang chok abangphu abang ritarliponlo. Penang an apor SDRF atum pen ritarli pasai dengpon-et pen aphi Anis Chetri kethitang abang arpum longponlo. Kethitang abang arpum longdet aphi kadokave asai amo raikom saikhi atum dengponsi kethitang abang arpum postmortem aphan ponlo. Kedamlo. Ajirpo inut abang pu dolo, dak kevang neli. Seta halabang he ne vegun pu, mati men lang abang klok klok kolom. Oso amen na? Oso amen ke Anis Chetri. Chetri. Apo amen babu nam ke Parsuram Chetri. Parsuram Chetri asopo aklengsi lo. Nam? Langpining High Secondary angdeng asar lang tok lo pusi kethan. Lasi patumi baji 3 pen ken pu dak local atum pen SDRF atum pen penan kiri tardipan bor-ilo. Lapen pada baji 9 pen non an, non an bang longlo. Dead body bang. Dead body longlo de. Dead body bang longlo. Lasi non ilitum la thana atum pen pu information hanglo. Alangtum aron deng non sai dengponsi postmortem aphan bor-i aphan bor-i aphan. News report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.